Amen. Good morning, kakabsat. Naimbag nga bigat tayo amin. Kat datayo manen ita nga mangidaydayaw iti apo. Ti baitan iti kastoy nga sitwasyon. Kat praise the Lord, kakabsat. Indeed, the Lord is our refuge. Indeed, kakabsat, nga uray kastoy iti pasamak, we can still sing praises unto our God. Amen. Kat inti kalendaryo tayo, today, mga kapatid, is Easter Sunday. So, it is a commemoration of the resurrection of the Lord Jesus Christ. Ngemkas Bible-believing Baptists, we believe in the resurrection of Jesus Christ. Of course, it's not about the date, no, it's about the essence, the truth. Nga niya po tayo ng Jesucristo, numan pa'y natay, ket nagungar isuna. Amen? Okay, so itangal down, we will be singing songs about salvation. Our first song will be Ijay Cruz, and then we will sing about His resurrection. He lives. And then we will sing, may papan iti panakipagpagnatay iti apo, Jesus and me. Okay? Let's sing our first song.
Ready? I went ti magisaratan na kay kabukan niya. Igaranan kanay mo yan, yakumasanay. Ijay krus, tawag na sarat, ket na bang arang sento'y puso. Amen. Kamu ang mati at kabalay, ken biyaguit at isimuli. Second, kamu kinaman at baso, na ilan sa day krus. Kamu ayan di mabubos, biyaguit di nasun. Ano koros? Ilay krus, tawat na sarat, ket na bang arat lagsento'y puso. Kaput pamati at dabalay, ket biyaguit at isin. Amen. Dakupwain handuin, dakupwa ni Jesus. Isutin ang ket isumot, jay krus di Kalbay. Koro! Ijay krus, lawak na sarat, ket na bang arat lagsento'y puso. Kaput pamati at dabalay, ket biyaguitan. Last verse na! Di mabayaran ayat na, kaimpay na kanya. Apo ite'y kararwa, nga agselbiken. Amen. Ijay krus, tawag na sarat, ket na bang arat lagsento'y puso. Kaput pamati ang dabalay, ket biyaguit at isimuli. Praise the Lord. First na, I serve a risen Savior, He's in the world today. I know that He is living, whatever men may say. I see His hand of mercy, I hear His voice of cheer, and thus the time I need Him, He's always. Amen. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me, along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. Second, in all the world around me, I see His loving care. Amen. And though my heart grows weary, I never will despair. I know that He is leading through all the stormy blast. The day of His appearing will come at last. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. Last word. Rejoice, rejoice, O Christian, lift up your voice and sing eternal hallelujahs to Jesus Christ the King, the hope of all who seek Him, the help of all who find. No other is so loving
so good, and amen. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. And all of God's people say, Amen. Praise the Lord. At ngayon po, kahit po ano ang mga pangyayari sa buhay, masaya, mapayapa, meron tayong confidence. Gaputa kadwa tayo, iti apo, tinaldaw-aldaw. Sing that song, Jesus and Me. On the first na, I travel alone upon this lonesome way. My burdens were heavy, and dark was my day. I looked for a friend, not knowing that He had all of that time been looking for me. Chorus! Now it is Jesus and me, for each tomorrow, for every heartache and every sorrow. I know that I can depend upon my newfound friend, and so till the end, it's Jesus and me. Amen? Oh, marami sa inyo, hindi nakakalam ng awit na ito. Learn this song. It's a wonderful song. Okay? On the second, the road may be long to heaven's pearly gate. I know that it's narrow, I know that it's straight, but Jesus is there, yes, through eternity. We'll travel alone. It's Jesus and me. Chorus. Now it is Jesus and me, for it's tomorrow, for every heartache and every sorrow. I know that I can depend upon my newfound friend, and so till the end, it's Jesus and last verse now. Forever I sing of His great love to me. Amen. Forever I'll tell Him on land and on sea. I'll stand by His side, contented I'll be for all of my life. It's Jesus and me. Chorus. Now it is Jesus and me, for it's tomorrow, for every heartache and every sorrow. I know that I can depend upon my newfound friend, and so till the end, it's Jesus and me, and so till the end, and so till the end, it's Jesus and me. Praise the Lord. Amen. Praise God and praise God. Alam tayo, digiti Bibles tayo kakabsat for the reading of God's Word. Okay? Oo, so remain standing. Alam nyo, pagka tayo ay umawit, automatic tayong tumatayo.
At tayo po ay manatiling nakatayo, kakabsat, para iti panakaibasa, iti nasantuan nga surat. Psalms 46. Psalms 46, 1 to 11. Psalms 46, 1 to 11. Ket dawatek nga makipagbasa kayo kanya kakabsat. Verse 1. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore will not we fear, though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with swelling thereof. Selah. There is a river, the streams whereof shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacles of the Most High. God is in the midst of her, she shall not be moved. God shall help her, and that right early. The heathen raged, the kingdoms were moved. He uttered his voice, the earth melted. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Selah. Come, behold the works of the Lord, what desolations he hath made in the earth. He maketh wars to cease unto the end of the earth. He breaketh the bow, and cutteth the spear in sunder. He burneth the chariot in fire. Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Manalangin tayo. Agyaman kami, Apo Diyos, itang aldaw. Adda kami mananapong, agmaymaysa, nga mangitandudo, kan mangidaydayaw, kan kaapo. Nga numan pa'y awan kami, iti uneg, iti kapilyami, ngem dayti nga gimong mi, Apo Diyos, babaan iti live stream, kat makapagmaymaysa kami, nga HBBC Ministries and Family, iti panagyaman, Apo, ken ka. Yes, iti baitan, iti kastoy, Apo, nga pasamak kan sitwasyon. Agyaman kami, Apo, ti parabor mo. Tagapo iti dayjay. Saan kami nga maawanan, iti regta, ragsak, ken gagar, nga agserbi ken ka. Lord, bendisyon am nga rod ti amin na paset, dahi ti gimong mi ita. Kastamat dagiti amin nga visitors and guests. Nga kadwami mo't ita, Apo. Kaday nga live stream. Kat kwam ti gloria ken panakaidaydayaw. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Madaydayaw ti Apo kakabsat. Welcome tayo iti tunggal ministries nga adda iti daytoy live stream tayo itatang bigat kakabsat. Amen? So kablaawan tayo dagiti amin nga kakabsat tayo nga adda iti balasiw taaw. Iti Hawaii, iti mainland USA, iti Saudi Arabia, Middle East, Canada, Hong Kong, Korea, Norway, okay, anapay? Kan na dumadung mga lugar iti abroad, kakabsat, say amen! Amen! Alright. Kastamot dagiti kakabsat tayo nga dada iti La Union, Manila, joining us today, say amen! Amen! Okay. Dagiti kakabsat tayo Lawag. Amen ba? Amen. HBBC Lawag. HBBC Bacara. Amen. Amen. HBBC Pasukin. Amen. Amen. Claveria. Amen. Alright. So, praise God. Ken kastamot ten kakabsat, dagiti daddo mga papastor, ken churches, ken brothers and sisters, kakabsat nga naki-join kadeti live stream tayo. Last week, ket addada iti 7 nga pastors nga nag-register, iti name na, unin register na, iti name na, kadaytay attendance form tayo. Amen. Don't forget, mga kapatid, ha? Iti Sunday, addada digiti haamok nga na naka-yenter, iti name na. But last Sunday, addada 7 nga pastors nga nang-yenter iti name na nga nagbuya. Kadeti live stream tayo kapsay. Some of them nag-message kanyak,
kakabsat, kan nakausap ko ni Pastor Orly Dakel, Pastor Orly, Pastor Benson Olipas also, Pastor Denver. Thank you so much for tuning in, and the rest of the pastors. Kastamit nga, amok nga daman ng kadataita, nagiti adadjay libertad, etsyage. Amen ko na yung mandita, kakabsat. Alright. Imaduda di Domingo, 18 da, kakabsat. Hindi mo na ka 12. Di kuan 18 da. Baka itata kakabsat ka 30 kay ditan. Ayan. So to God be the glory for that. Ken kastamat nga daydayo tay tiapo kakabsat dagitay imawat iti apo 15 professions of faith. Apo. 15 ti imawat ti apo idi Sunday afternoon. Ken kastamat idi Wednesday night ket adda tay talo no upat nga in report dagitay kakabsat nga imawat met iti apo. So praise God. Numan pa'y kastoy kakabsat nga wagas, ti panakaikasaba iti ebanghelyo, ket adalata iti maisalakan. Amen. Ket to God be the glory for that, kakabsat. Ayan? Ket welcome tayo amin, nga sangapada. Kastamot datay nga dati main sanctuary. Amen? Amen! Yan, kaslado kami dito kakabsat. Ayan. Wen, ngem haan, manmanukam lang dito nga agigyan diti kapilya, ngem adaragsak tayo nga mangidaydayaw iti apo. Okay? So, ngarot ita kakabsat. Kat kantaan tayo iti welcome song tayo. Ayan. As we welcome one another. Alright? Naragsakan kita, natin maray ta, hintay panagdayaw, ken ni Jesu Kristo, di dawat kong tapo, para mo nakin ka, ken marit kang kumain. Ayat tiyaman, hanggang panganay, ikaw kumamlaw, ipukawot amin, makipagkararang, isagot niya po, ketal at kararwa, ipeksa tayo, ang yaman. One more time! Naragsakan kita, nalimaray ka, ay panagdayaw, ken Jesu Kristo, idawat ko kapo, para mo nakin ka, ken marik ng kumati ayat ni. Amen! Hangkag pangagwa, inka kumamlaaw, ipungkamot amen, makipagkarara, isagot niya po, ketal nagkararwa, ipeksa ay ngaroon, agyaman ka mapo. Ipeksa tayo ngaroon, agyaman ka mapo. Ipeksa tayo ngaroon, agyaman ka mapo. Praise the Lord. Iti Domingo kakabsat, ket the total attendance tayo based on our attendance form. Ayan, dito online attendance form. The total nga nag-enter iti naganan, ket dito iti result. We have a total visitors of 144. Oh, amen! Of course, digiti nga bisita kakabsat, ket mairaman digiti members ti dadto mga churches, right? Amen. They are not a part of the HBBC. Okay? But praise the Lord, kakabsat, the total number of attendance tayo, kakabsat, iti Sunday, kat imabot iti 451. Amen. 451. Kat by God's grace, amok nga idata, at aduman ti attendance tayo, kakabsat, gaputa in-promote tayo, dahito nga gimong tayo. Amen? Okay? So, sakbay nga ron kakabsat, nga mga gantayo, iti mensahe, iti apo, itangal daw. Kantaan tayo kakabsat, Jesus saves. Amen. Ilocano, ni Jesus mangispal. Amen. Amen? Amen. Jesus saves. On the first na, naipada magkadatay, ni Jesus mangispal, iwarnat tay tiragsak,
ni Jesus mangispan, intay nga kumanipan, iti iliken bantay, simpat ko na daputay, ni Jesus mangispan. Amen? Sige. Iti na ang yawin da, ni Jesus mangispan, ibaga tinadamsa, ni Jesus mangispan, agkanta tay purpuro, al-alon sumbatan niyo, tuy lubong ang ragunto, ni Jesus mangispan. On the turn, maiwan ang tiguban, ni Jesus mangispan, kanta di baligitay, ni Jesus mangispan, kanta nga manglinglingan, nuti puso agliday, nagpalay giken patay, ni Jesus mangispan. Last verse. Tiyang angin yaweng da, ni Jesus mangispan, il-ili agragsagda, ni Jesus mangispan, di salakan nawaya, awan pa kurangan na, kanatay ngem nabungal, ni Jesus nangispan. Nakita nyo? Ni Jesus natay, ngem nagungar. Amen? Praise the Lord. Ngayon po, ay ating maririnig ang salita ng Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kakabsat, dawatek nga lantay, digiti Biblia tayo, kat tumakder tayo man. Lukibon tayo kakabsat, di 1 Peter chapter 1, verses 3 to 9. Yan. 1 Peter chapter 1, verses 3 to 9. Basta kakabsat ti Ilocano, ket isurot yun, dagiti pa nagkita yo. There will be verses flash on the screen, pero English na, okay? So, I will read the Ilocano. So, basahan tayo kakabsat, isurot tayo di pa nagkita tayo. Bendito kumati Diyos ken Ama ni Apo tayo Yesu Kristo, iso amayalubog iti dakkel nga asina, binaliwan na tayo, nga inyanak, ama ipaay, iti maysa asibibiyag nga inanama, gapo ti panagungar ni Yesu Kristo kadagiti natay. Ama ipaay, ti maysa atawid, adi agrupsa, ken awan tulaw na. Ken saan nga agkupas, na idulin sa dilangit nga maipaay kada tayo. Amen. Kada kayo. Maiwanan kayo, gapo ti panakabalin ti Diyos. Gapo iti pamati a maipaay, iti panakaisalakan. Asi sa sagana, tapno maiparangarang, iti kamaudyanan nga aldaw. Ket iti daytoy agragrag u kayo unay. No pa ita nga tiyempo, no iso ti masapol. Napagladingit kayo, gapo kadagiti na duma-duma apan nakasulisog. Tapno ti panakasuot ti pamatiyo, napatpateg unay ngem ti balitok. Amapukaw, uray pay, no maguguran ti apoy. Agparang kuma apakaidayawan, ken dayag, ken tanok intuno, pan nakaiparangarang ni Yesu Kristo. Isu nga uray no di kayo nakita, ayaten nyo. Isu nga uray no ita, di kayo makita, patsyen nyo. Kedagrag o kayo, iti di mayebkas arag o, ken napno iti dayag. Nga awaten nyo ti pagbanagan, ti pamatiyo, uray pa iti panakaisalakan, dagiti kararwayo. Amen. Christianity, a lively hope. Amen. Let us pray. Apo Diyos, agyaman kami, iti daytoy nga sibibiyag nga inanama, gapo kini Apo Jesucristo. Kat Apo, tulungam to adipen mo, babaen kadati nga live stream, danunan Apo ti saom, dagiti kakabsat ngagbuybuya itata. Kat kas Apo panakadanon, daytoy nga panakaikasaba. Sagi demet ti biyag puso ti tunggal maysa.
Tapno iti daytoy Apo Dios, adadda nga maliliwa kami. Nang runa ti panagbiag mi nga panagserbigan ka. Bless us now, in Jesus' name we pray. Amen. Amuyo kakabsat, daytoy kasasad tayo nga kas Kristiyano, ket san nga maibilang nga nakapimpiman. Right. Numan pa'y ado dagiti pagledaangan, ado dagiti paglidayan, ado dagiti pakadagsenan, ado dagiti banag nga pasamak nga negative, evil circumstances ti biag tayo. Ngem kas Kristiyano kakabsat, han tayo nga maibilang nga nakapimpiman. Taapay, kuna tinasantuan nga surat, we have a lively hope. At daan tayo kakabsat, iti si bibiyag nga namnama, who hath begotten us unto a lively hope. Si bibiyag nga inanama. Kadigito'y nga panyempo, kadado digiti tao kakabsat, who are losing hope. Right. Mauawananan kakabsat, iti namnama. Mapukpukawanan iti dayjay makuna nga regta. Kakabsat, iti panagbiag. Some people are seeking for hope. Dagiti daddu maket agbirbirok met kakabsat iti inanama. Ngem kakabsat handalang ammo nga ti sibibiyag nga inanama kakabsat ket adda kini aputay nga Hesukristo. Ket dayti nga inanama tayo kakabsat sakupen na hanlaeng nga dayti agdama nga biag. Both dayti agdama nga biag ken iti sumaruno nga panagbiag. What a blessed hope. Kakabsat, matay tayo, adda inanama tayo. Yes. Agbibiyag tayo, adda ta inanama tayo. Wow. We have hope in this present life, Amen. and we have hope in the next life. Amen. Praise God. Kuna na nga ro, di 1 Corinthians 15:19, ngano tilang namnama tayo, dayti agda mga biyag, which means, ngano awan namnama tayo ti next life, we are very miserable. Tama. Tama po. And you know, our life, mga kapatid, is a lively hope of the present life and of the next life. Amen. That's why, sa buhay natin bilang mga Kristiyano, panalong-panalo tayo. Di sa lutsod, kakabsat, iti dayti nga gundaway, kat ko na tayo, okay, pastor, okay na ako dyan. That Christianity has a lively hope. A hope that has, a hope of this present life and hope of the next life. A hope that will face, di kiti nakabutbuteng, nga pasamak ti panagbiag. The question is this, naggapuan, dito nga lively hope tayo. Amen. Anati basis deti nga si bibiyag nga inanama tayo. I'm sure your immediate answer is Jesus Christ. Yes. Ni Apo Jesus, iti ayan ti si bibiyag nga inanama tayo. But let us dig a little deeper. Okay? Amo tayo nga ni Kristo ket natay. Amen? But you know, our hope in Jesus Christ, mga kapatid, look at 1 Peter chapter 1 verse 3. The Bible says, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope. Now watch. By the resurrection of Jesus Christ from the dead. Amen. Today is Easter Sunday sa ating calendar. Right. Kaya't kuman kakabsat, because it is a commemorated event, mga kapatid, most likely sa lahat ng tao, kaya't kuman nga ibaga kada kayo kakabsat, deti truth may panggep, ti resurrection ni Apo Jesus. Nga ano, pastor? Nga deti lively hope tayo kakabsat, ket gapo, kadeti panagungar ni Apo tay ng Yesu Kristo. Which means, nganuhan nga nagungar ni Apo Jesus, awan serbina di panamati tayo, di panakataynan. Awan serbina di panamati tayo kakabsat, nga dagayam langit. Awan serbina kakabsat, di panamati tayo, kadigitoy, nga banbanag, no ni Kristo, ket saan nga si bibiyag, if He is dead. Look at what the Bible says in 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. And I'm going to start reading in verse 17. Listen to what the Bible says. And if Christ be not raised, now listen, if Christ be not raised, your faith is vain. Ano dito nga faith? Pinati tayo nga natay. For our sins. Nuhang nga nagungar, our faith is vain. And if Christ be not raised, your faith is vain. Ye are yet in your sins. Then they also which are fallen asleep in Christ are perished. Right. If in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. But now is Christ
risen from the dead, and become the first fruits of them that is live. Amen. So nakalawlawag kakabsat aya, nga daytoy panagungar ni Apo Jesus, bale daytoy kakabsat, iti garantiya, daytoy pananginanama tayo, kini Apo tayo ng Yesu Kristo. Amen. Taapay kakabsat, okay. No ni Apo Jesus ket natay, tapno bayadan na ti basol tayo, ket saan nga nagungar, kayat na nga sa wen, nga idinatay ni Apo Jesus, ije na nga binayadan ti basol tayo. Yes. Ket dayjay pinang pagungar iti Diyos ken kuana, uno di panagungar ni Apo tayong Yesu Kristo, mangipasimudaag that God has accepted the payment that Jesus made for our sins. Right. Amen. Which means, kakabsat, nga no inawat mo ni Apo Jesus as your personal Savior, you are guaranteed a justification. Kaya't nga sa wen, nga dagiti basol mo kakabsat na dismissen. Yes. Awanan ti dapat pay nga bayadam, taapay, inpakita ti Diyos nga inawat na, daytoy kakabsat, nga bayad ni Apo Jesus ijay krus. Example, ni Apo Diyos ket judge, nga ti demand na kakabsat, ti basol masapol a mabayadan. Yes. Ni Apo Jesus impaay na di makungkuna nga substitutionary act. Kayat na nga sawen. Ni Kristo tinangisandi on our behalf, DJ idem demand ti judge nga bayad ti basol ni Kristo tinanglakam ken ni Apo Jesus itinang bayad. It is called substitutionary act. Sinubstitutan na tayo. Okay. Gapu kadi kakabsat nga ni Kristo ket inala na, uno binayadan na, inaramin na di makuna nga substitutionary act, kakabsat, automatic kadi nga na-dismissan di kaso. No. Kaano nga maibagata yung nga na-dismiss di kaso? No, DJ judge kat acceptaran na DJ nga substitutionary act. Kakabsat, ni Apo Jesus natay, substitutionary act. Di panagungar na, kat kas na panangibagat ti Diyos, inawat ko, data nga substitutionary act. Ket amin nga mamati kadayjay nga substitutionary act. Nga awatan na ni Apo Jesus, kakabsat, case dismiss. Amen. Ti kayat na nga sa wen, awanan ti bayadan pay. Hankan nga madusa, iti impyerno. Dayjay kakabsat, ti bileg, ti panagungar ni Apo tayong Yesu Kristo. Di mapilaw kakabsat nga ni Apostol Pablo kunana nga kasta, that I may know Him and the power of His resurrection. Oh, praise the Lord, not only for His death, but praise God that though He was buried, yet He rose again for our justification. Now, itatagakabsad, dahil nga panagungar ni Apo Jesus, it makes biblical Christianity different from all other religions around the world. Nakadunga religion kakabsat, ngem digiti founder da, haan nga nagungar. Ngem daytoy kinakristyano tayo, biblical Christianity ni Apo Jesus ket nagungar. Amen. Now, take note ha, I mentioned biblical Christianity. Ado digiti agklamklamar nga Kristiyano damet. Ado digiti mangibagbaga nga Kristiyano damet. But if you look at it, it is a traditional Christianity. Taapay kakabsat, dahito nga kinakristyano da, kat naibasar ka digiti tradisyon, man-made tradition. Kat gapo ka digito'y kakabsat, kat may offer ka dakwada, digiti makuna nga false hope of salvation. May offer ka dakwada nga, oh, no aramidem ti kastoy, masave ka. No, agsingsingput ka, masave ka. No, tong palem digito'y, masave ka. These are all traditions being demanded to people that if they do it, they will be saved. It is a false hope of salvation. And that is traditional Christianity. Dito isi-share ko kada kayo kakabsat, kat biblical Christianity that offers to you a lively hope. Because dating a hope is not based on tradition, not based on good works, not based on self-righteousness, but this hope is based on the death, burial, and resurrection of Jesus Christ. That if you believe on Him, you will not perish, but have everlasting life. Kakabsat, dayta iti biblical Christianity. Dayta iti makuna nga lively hope. Now, kadayti nga lively hope kakabsat, kaya't kung i-share kada kayo,
nga gaputi panagungar ni Apo Jesus, aday ti talo kakabsat, nga nakagasgasat, nga inanama, nga dakada tayo, nga Kristiyano. Umuna ti amin kakabsat, makita tayo as we go back to 1 Peter chapter number 1. Kat basaak iti verse number 4 and number 5. 1 Peter chapter 1, verses 4 and verse number 5. The Bible says, to an inheritance incorruptible. Nagungar niya po yung sumanipod na tayo, kat gapo kadayjay nga panagungar, na dan tayo, iti inanama si bibiyag, nga ana, to an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Dayjay kakabsat, ti umuna, nga puntos, nga i-share ko kanyayo, because of the resurrection, we have an eternal inheritance. Because of the resurrection, we have an eternal inheritance. Now, dating nga issue kakabsat, nakamaymayat dayto kakabsat. Taapay, kaday ti agdama nga biyag, ti tao pagparikutan na, pakadanagan na, ken paggaapaan ti adu nga tattao ti makungkuna nga inheritance. Ana ti inheritance kakabsat? Tawid. Paggaapaan dagiti agkakabsat. Makiraman dagiti kabkabagyan. Ken uray pay awan ti pakainaigan na ket ikarigatan na nga isagpaw ti bagbagina. Tapno lang ti kasta makipaset kadigiti makungkuna nga tawid. Taapay kakabsat, kas jaylanganan ti panangipateg ti tao dagiti tawid iti dayti agdama. While there may not be anything wrong, no damay patawid dagiti naganak mo ken ka, but listen to this. No awam man dagiti naindagaan nga may patawid dagiti naganak kada tayo kakabsat. Bless God. At dayem patawid ti Dios kada tayo sa langit ti Ama tayo nga nainggasatan nga inanama eternal inheritance in langit. In ijay langit. Now, our inheritance, kakabsat, is imperishable. Kuna na ti Biblia, kakabsat, incorruptible. Tiga na sound, deti incorruptible, kakabsat. Haan nga agrupsa. Aya, no kitaan nyo, kakabsat, dagiti balbalay, at the life span na deta. Tilugan, at the life span na. For example, no pinatawidan na ka, tinaganak mo, itilugan. Kat dayta nga lugan, mga 10 years pala nga nausarda, kadim patawid daking ka, alakat, it's not a guarantee nga mausar mo pa iti another 10 years. Aya? It's not a guarantee because it perishes, kakabsat. Digiti nga tawid, kat agrupsa, but praise God. Jay tawid tay jay langit, han nga agrupsa. Our inheritance is not subject to world economy, kahit nga sa when, Digiti tawid tayo, digiti na immateryalan kakabsat, ti balor na, kadagdependar kakabsat, iti world economy. Ayan, di pa nag-appreciate na, uno pa nag-depreciate. Depende kakabsat ti world economy, kan depende kakabsat, di quality, day nga banag. But praise the Lord, our inheritance is incorruptible. It is undefiled. Kunana pa iti Biblia kakabsat. It is undefiled. Kaya nga sa when, unpolluted. Praise God. Jay tawid tay jay langit, awan laok na kakabsat. Nga dakas, wano banag, nga makapalit daang kadatay tunod datay sa jay. Not only that, ngem ko na nga dati tawid tayo, fadeth not away. Oh, what a blessing. Fadeth not away. Tiket na nga sa kung dati fadeth kakabsat, kalasabong. Deta sabong kakabsat, no nag-faden, awan mo tante beauty na. Awan mo tante glory na. O amin na ba, nagtiday ti rabaw ti daga kakabsat, ag-fade. Dagiti sikat idi, handa unay nga sikat itan. Aya kakabsat. Dagiti daduma, hampay simikat lausen. Aya. Oo. Pero amin na ba nagkakabsat, dagiti trending idi, awanitan. Aya. Tilang aramidin, dangkat, deti revival-da. Aya. Kakabsat. Pero amuyo sa langit, daytoy nga tawid tayo, hampulos nga kupas. O kakabsat. Masapol ko mga datayo nga anak iti apo. Hanga ti affection tayo kat digiti na indagaan.
Ta digito'y kakabsat ket makorap. Digito'y nga bambanag mapukaw. Digito'y nga bambanag ag faith ngem di inheritance tay ti langit hampulos ag faith. Di mapilaw nga kunana ti Biblia, set your affection on things above, not on things on the earth. Daytoy ko makakabsat nga si bibiyag nga inanama ti inaldaw nga mangituray, mangiturong iti panagbiag ken puso rik na panunot titunggal may sa kadatayo kakabsat. Yan. Kat daytoy kakabsat nga inheritance, titulo kakabsat nga naipaay, when it is entitled, na ititulo kakabsat kadatayo nga na born again. Kadatayo nga naisalangkan, kadatayo nga nayanak manen. Dinggan nyo kakabsat, dayjay binasak itatay, ito'y verse number 3, nga kunana, mayalubok iti dakkel nga asin na, binaliwan na tayo nga inyanak. Did you see that? We have been born again. Iso nga na iti dayto nga gundaway, you have not yet been born again. Today, you must be born again. Amen. Jesus said, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Yes. So, dayto nga inheritance is entitled to those who have been born again. Right. Dagiti na isalakanen, dagiti imawaten kini Apo Jesus. Nganuman pa'y awantay pa'y sadyay kakabsat, listen now, ti Diyos, pinatalgedan na tayon. Nga kunana, kay madanagan, kukwayo ti langit, adain sagana ka inheritance, ket kas pamatalged ko na ni Apo Diyos, itad ko ti Holy Spirit ko. Amen. Iso nga na isalakan ka, at the Holy Spirit ken ka. Ket data nga ka, dati Holy Spirit ken ka, saan laeng nga mangliwliwa. Hanlaeng nga mangidalan ken ka tinasayaat nga para iti Apo. No di ket pamatalged ti Dios nga adda kukwam nga inheritance iti langit. Makita tayo deta kakabsat dito Ephesians chapter 1. Pakinggan niyo pong maigi. Okay? Handak na turturugan. Amen? O Ephesians chapter 1 verse 13. Kunana, isu adda kayumet idi tinalekyo, in whom you also trusted. Nagtalektay kini Jesus. After that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation. Idinangigam ti Ebanghelyo. Nagtalek ka kini Apo Jesus, in whom also after that ye believed, kalpasan, anamati kayo, anak ko nana, ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Naitid kada tayo, ti Holy Spirit. Yes. Verse 14, which is the earnest of our inheritance. Amoy ti earnest kakabsat, pamatalged kala down payment. Agasam ni Apo Diyos pa itinag-down payment kada tayo kakabsat. Isot nang bayad pa nakaisalakan na tayo. Dinown paymentan na tayo pa'y. Nga ipagpakita na kakabsat. Nga dahito eternal inheritance. Talaga nga, adanay reserba kada tayo sa giant kakabsat. Apay, babaan ti panangitid na iti Holy Spirit. Oh, what a blessing kakabsat. Digito iti kinapudno. Nga masapul nga nanaman ti panunot tayo. Ti puso tayo nga kas Kristiyano. Dagiti tao nga nainlubungan, ti panunod da, napno iti nainlubungan. Da tayo nga naktiapo, napno dagiti panunod tayo, tinailangitan. Amen? Dagiti tao ti lubong, espiritu ti panagsukir ti adakadakwada. Espiritu kakabsat, nga dakes ti adakadakwada. Kada tayo nga naktiapo, espiritu ti Diyos ti adakadatayo. What a blessing! Amen? Sa etla kung matlumag to, dito yung kakabsat nga mangiday dayaw iti Apo. Because of the resurrection, we have an eternal inheritance. May kadwa kakabsat. Agsublita dito 1 Peter chapter 1 verse number 4. Dito tayo mo verse number 4. Verse number 5. Nalpas di verse number 4. Kung ano di verse number 5, who are kept, maiwanan kayo. God is keeping us, okay? Amen. By the power of God, amen, through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Amen. Number 2, because of the resurrection, we are kept by the power of God. Amen. What a blessing, kakabsat. DJ mununa, DJ first point, ti ipagpakita na kada tayo kakabsat, aya, awan ti makaagaw kadayjay nga inheritance tayo. Deti may kadwa, ipagpakita na kakabsat, nga awamet ti makaagaw kada tayo, kadayjay nga inheritance. Amen. Did you get the logic? Oh, the first part, no one can steal
the inheritance from us. Yes. Awanan kakabsat, naireserban, adakadatay ti Holy Spirit, Amen. in earnest, down payment. Nobody, no one can steal the inheritance from us. Dating a point, no one can steal us from the inheritance. Amen. Awan kada tayo kakabsat, iti awanan ti sa balipay, nga mabalin, nga makaigawid kada tayo, tapnon maikapis tayo kadayjay nga inheritance. Amen. Kakabsat, awan pa kaikapisan tayo kadayjay because no one will be able to steal us. Yes. God keeps the inheritance for us, and God keeps us for the inheritance. What a blessing. God. Amen. Ti Apo kakabsat, sinalimutmutan ng daytoy nga tawid para kada tayo. Ket ti Apo, salimutmutan na tayo met para kadayjay tumet nga tawid. Wow! Because of the resurrection, we are kept by the power of God. Amen. Yes, umay ti patay. Kakabsat, ngemhaan nga ti patay, ket isut pa kay kapisan tay di inheritance. In fact, the Bible says, for to me to live is Christ, Amen. and to die is gain. Nakita yo kakabsat. Amen. Iti gayam, ipapatay, iti Kristiyano, kakabsat, ket saan nga pakaikapisan, han nga iso, iti pakaikapisan na, iti inheritance, no di ket dayjay gayam ipapatay, ag serbi pay kakabsat, nga gain, taapay kakabsat, it becomes your entrance into your inheritance. No hang ka nga matay, hamo pay mananam di nga inheritance mo. Iso nga kakabsat, yes, han nga dete, han tayo nga marik na kakabsat, dayjay panagdanag no umay iti patay. But listen, we can face tomorrow with hope. Yes. We can face death with hope. So di jay ti essence te kanta nga kunana, because He lives, I can face tomorrow. Because He lives. Amen. Oo. All fear is gone. Because He lives, I have hope. That is the blessing there. Oh, mga kapatid, dito nga mensahe, kat pamalagip kada tayo nga nakitiyapo kakabsat, that we should not fear, but we should have hope. Bakit po? We should look at our eternal inheritance. God keeps the treasure for us, and He will keep us for that treasure. What a blessing. Amen? Kat no iti dayti nga gundaway kakabsat, kat alaan na kan itiyapo. At da pa nagliday, gaputa mapanunot mo, jay na panawam. Ngem dakdakkel jay ragsak, gaputa ammom jay papanam. What a blessing. All because of the resurrection of Jesus Christ. Number 3 and last, maudi kakabsat, but not the least, verse number 6. Amen. The Bible says, wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptations, that the trial of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Kung nayo siguro, Pastor, ilawlawag bumandeta nga verse, and that's what I'm going to do, mga kapatid. May katlo, because of the resurrection, we overcome our sufferings. Amen. God. What a Amen. blessing. Amen. Amok nga dut sagsagabaan tayo, kat nagduduma, dagiti sagsagabaan tayo. Every one of us is fighting a battle that others know nothing about. But listen, because of the resurrection, we overcome our sufferings. Praise God. Ipagpakita na kakabsat, nga kadayti agdama nga biyag, masurvive tayo di kitoy. Amen. We can surpass, we can survive, we can succeed over, kakabsat. Ba-overcome tayo. We are not overcome, but we overcome. We survive all the sufferings of this present life. Kat kakabsat, before nga i-close ko, dayti nga punto, kakabsat, ibinsa-binsak man lang kada kayo. Dayti adda, dayti verse, 2, 4, 6, 7, 7. No, the notebook yo dita, ballpen yo, i-take note yo kakabsat. Makaliwliwa, digito yung nga kinapudno. Okay? Now, facts concerning our sufferings, our trials, and our troubles of this present life. Okay? Now, umuna ti amin kakabsat, letter A, kuna na dito verse, wherein ye greatly rejoice. Ano ipagpakita na kakabsat? First of all,
troubles should not steal our joy. Amen. Amen. Trouble should not steal our joy. Yes. Hangko mga digiti parikot, ket takawon na diragsak tayo kakabsat. Amen. Agasan nyo dyan muna, awang makatakaw, the inheritance tayo. Yes. May kadwa, awang makatakaw kada tayo. Kakabsat, hamong nga rin ipalubos, nga digiti problema, takawon na taragsak mo. Amen. Nga po kawon na DJ ragsak nga dagan ka. Kakabsat. Why? Because our joy, listen, is not based on temporal happiness. Yes. No temporal happiness kakabsat akat digitay laan present life data. Right. Digitay lang banag iti dayti agda mga biyag. But our joy is an eternal joy built on our relationship with the Lord. Amen. Nga dayti langan-langan tayo kini Apo Jesus kakabsat nga kunana whom having not seen. Kita nyo uray diti kan makita ti Apo ay ayatan tayo lahat ta isunan. Right. In whom kapuken kuana though you see Him not, kahit hindi pa daw natin nakikita, mamati tayo, ket gaputi dayjay, He rejoice with joy unspeakable and full of glory. Deta kakabsat di ko na ti verse number 8. Right. Nakita yun jay kakabsat. Ket dayti nga relasyon tayo ti Apo kakabsat. In-entitle na tayo ti Apo nga at the inheritance tayo, na-reserve tayo jay. Because of that, brethren, do not let the troubles of this present life steal your joy. Amen. Agdaken kan dayta nga ragsak babaan kini Apo Jesucristo ken dayti nga inanama nga si bibiyag. Ket hampo ipalubos gwardiyaam dayta king kan. Yes. Ngano anyaman dagiti dumteng nga sennaay, anyaman dagiti dumteng nga pakaupayan wenno kas na disappointments ti panagbiag. Kakabsat han kumanga dayjay ti mangagaw dayjay ragsak nga daken ka. Taapay kakabsat dinggan nyo digiti sumaruno nga points. Is a blessing. May kadwa kakabsat, not only trouble should not steal our joy. The Bible says, una na, dito verse number 6, though now for a season, second, troubles are temporary. Right. Ha? Amen. Troubles are temporary. Amen. Kunana kakabsat, dito Ilocano, but now for a season, kunana di English, Ilocano, ket iti daytoy, agragrag ukay unay, nupay ita nga tiyempo. Dito lang agdama. Now for a season, dito lang at tiyempo. Right. Dito Pilipinas kat dua lang ti season tayo. Aya, summertime kun rainy season. Yes. O no rainy, man manutrum-rumwar. No sunny, kas demot, man manutrum-rumwar. Tadi da kayat gumisit. Aya kakabsat. But listen, dito season, ti panagsagaba, dito laeng agdama kakabsat. Amen. Kalpasan na daytoy, panagina na. Wow. Kalpasan na daytoy, kakabsat. Tal na. Kalpasan na daytoy panangiday dayo ti Diyos kakabsat nga awang patinggan nga napnuan ti panaginanan. Rest in peace in heaven. It's just for a season. Amen. So nga kakabsat, agandur tayo latan. Amen. Agibtur tayo, anusan tayon kakabsat. No anyaman, dagiti, lakaman tayo, ken sagabaan tayo, ti dayti agda mga biyag. Taapay kakabsat. Kunana ti Biblia, for a season. Right. No awan inanamam ti langit, hamo maibaga dayta. Ngem gaputa da lively hope tayo, maibaga tayo agas jay. Amen. Not only that kakabsat, ng may katlo kunana iti Biblia, if need be, no iso ti masapol, nakita yung kakabsat, kasapulan gayam nga masuot tayo. Kaya't na nga sa one, troubles have a purpose. Ha? No ni Apo Diyos, kakabsat, ijay langit, kita na tayo, kat idaldalan na ngay 111, tibiyag tayo kakabsat, kat ipalubos na, nga dumteng, dagiti suot, panubog konsen na, tibiyag tayo, kakabsat, adagayam reason na. Amen. If need be, kasapulan gayam. Right. Kalati arig na deta ubing. Kaya, uraman pa'y ubing, paginawam, pagdalusam, uray kas lamadunor, kasapulan na dayjay. Yes. Aya kakabsat, malagip ko idi ubingak kat sursuruak nag-drive ti bisikleta. Aya, kat adadigidi pa nakatulid ko idi, kat urayak lang ang magasgasan, tay maitumag taulo, kat kunada nga kasta, no hamo ka numapadasan, iti matulid, hamo masursurot ag bisikleta. Kahit nga sawan, nasisita gayam nga matulid ka. Tapno masursurom ti ag bisikleta. So what God is telling us today, mga kapatid, is this. Nga digito yung troubles ti agdama at the purpose na. Amen. Kasapulan nga mapadasam gayam. So nga kabsat, no anyaman dayta nga pagdadaanam nga sennaay, wano problema, wano trouble kakabsat,
Kaya't kung nga maamuam, kas may isang adipon ti Apo, ibagakken ka, kabsat, kasapulan nga mapadasam deta. You need to go through the trial and trouble and suffering. Ket kakabsat, may sa nga nalawa nga subject daytoy nga banag. God's purpose for our suffering. Mabaling nga ti purpose ti Apo nga agsagaba ka, ket tapno maddaan ka ti compassion ti dadto mga tao. Tababaan ti panakariknam ti rigat, kakabsat dayta nga pagpasaran, maddaan kan tumot ti asi, kadagiti dadto mga tattao, taapay kakabsat, dayta ti kayat ti Apo, nga maddaan ka ti panangaasi, ti panagayat, iti sabali nga tattao. Mabaling nga dayta nga panagsagabam ita, ket way ti Apo, nga mangiliklikken ka, ket idala na katina sa Isaya at pay. Ado kakabsat, that is one subject, may isa nga series of lesson deta kakabsat. Ngem umanay kuma, nga maliliwa ka itata, ket maamiris mo nga malagip. Oh, thank God, adagayang purpose ti Apo. Kasapulan gayang ngaglasatak, kenagpasarak, iti kastoy nga troubles, iti panagbiag. May kapat kakabsat, nga karakteristik, iti trouble tayo. The Bible says, ye are in heaviness through manifold temptations. Ye are in heaviness. Kakabsat, tiket na asawan, troubles bring grief. That is a fact. Troubles bring grief. Talaga kakabsat. I'm telling you, gaputi ado nga panubok ti panagbiag, many people are hurting. Ado dagiti anak ti Apo who are now hurting. Kat digito'y kakabsat, uray, makita tayo no daddo mga nakaisem. Aya, makita tayo yung ta Facebook nga kaslamayat, iti ipopost kakabsat, mayat ti kasasaad, ngem deep inside, ado dagiti pakasaksaktan. Ado dagiti paka ledled daangan, ado dagiti pakapaspasakitan, ado ti pagsensenaayan. Not only that, but many Christians today are fainting. Nabanugan kakabsat. Awanan, hanakayatan ti agpatpatuloy pa yung agserbi iti Apo. Because of that, many Christians are also backsliding. Awanan, nagsublin ti lubong kat kunada awanan, hangko kayatan nga ituloy, deti pa nagserbik, nakarigrigat. Backslide ako, agsubliak lang ng tilubungan. Aya, takastoy, ado dagiti, sagsagabag, ti pa nagserbik ti Apo. Mabaling ako ng pastor, di mo laan mo, ado trigat ko, ti pa nagserbik ti Apo. Di mo laan mo, ado nga kantsaw, di mo laan mo, dadatao nga mang judge kanyak, di mo laan mo, datao nga mang condemn kanyak. And I know, it is really hard. Kaya sabi ng Bible, ye are in heaviness. Mangted kakabsat ti pakadagsenan. Mangted kakabsat ti banag that will cause you to be fainting, to be hurting, to be backsliding, kakabsat kan anyaman nga rason itatta kakabsat, anyaman na banag itatta. But you know, talaga kakabsat, umay iti panagkapoy. So gapuna kakabsat, nga kikinararag tayo. Isut gapuna, nga adu kuma, ti panag-i-encourage tayo. Instead of condemning and just immediately judging one another, brethren, we should be encouraging one another. Taditay ammo no anat problema da, digiti nga kakabsat. Ditay ammo ti gapuna no apay nga kaskasjay. Ditay ammo ti gapuna no apay nga kastoy kat kasjay. And of course, kung na tayo apay nga ta, aya, makoncernan ko matipuso tayo ditong galmaysa. At kikinararag tayo ko matitong galmaysa. Pipinatag tayo kakabsat, ititong galmaysa. Because kunana ti Biblia, troubles will bring grief and heaviness. Not only that, kunana pa iti Biblia kakabsat, manifold temptation. Anat ka na sa unti manifold kakabsat, may ikalima, troubles are diversified. Troubles are diversified. Tika na sa unti diversified kakabsat, na duma-duma nga klase. Kakabsat, no kumaprutas, agduduma ti variety na. Aya kakabsat, ada mangga, no mangga kat, da duma-duma pa iti variety ti mangga, ada Indian mango, ada Hawaiian mango, anapay, ada Carabao mango, ada pay iti mango shake, sabali pa nga variety ti mangga day kakabsat. Aya, oo. Pero na duma-duma, hanggang tayo kakabsat nga makikigtut pain. Hantay nag-question pa iti Apong, Apo, kung kuna tayo, tatalaga kakabsat, nga mapasamak gayam. Talaga, tayong baga na ti Biblia.
nga talaga nga ti Kristiyano agsagaban. Kakabsat, talaga nga umay, ti pan nakasuot kat na duma-duma. Kakabsat, no kitan tayo, dati nga Hosanna Bible Baptist Church, damagam ti problema tong galmay sa kakabsat, at damat siguro problema nga agpaparis ti talo. Talo nga pamilya, same problem. Pero kakabsat, if you look at the Hosanna Bible Baptist Church family, and you look at our problems, kakabsat na duma-duma. Nakad-adu, ken na duma-duma nga problema. Iso nga dapat kakabsat, agkikinararag tayo. But look at this. Next, kakabsat, kunan ti Bible, the verse number 7, that the trial of your faith, being much more precious than of gold that perish yet. Woo! Pauna yung kakabsat. Number 6, troubles reveal our value. Napatpatag, ti pan nakasubok tayo, ngam daytay pan nakaisalang ti balitok, yan ti apoy tapno maikat kakabsat, digitay rugit na. Kakabsat, deti pan nakasubok tayo nga kasanak ti apo. Ti value tayo kakabsat, han ngag-depreciate. Adadapay nga aga-appreciate. Isu nga kabsat, no iti deti nga kundaway, nadagsen ta krus sa bakbayem, nadagsen detan anak ikta riknam kakabsat, gaputi dagsen, deta problema nga bakbayem. Listen to this, han ka nga maibilang nga nakapimpiman, ti imatang niya po Diyos, maanduram dayti nga banag, mapagbaligyam dayti nga banag, pagtalinaadem, deta nga ragsak yan da pusom kakabsat, ket ti imatang tiyapo, han nag-depreciate tabalyom, adadapay nga aga-appreciate. You see that? Troubles reveal our value. Ti dayti nga lubong kakabsat, aya, tila makita tayo nga value ko tangible. Balay, anat value na. Kakabsat, aya, kwarta. Currencies. Kwarta kat different currencies. Different value. Kakabsat, agasam ta $1, 50 pesos? So, mas matindi yung value ng $1 kaysa yung 50 pesos. Pero mga kapatid, datay nga anak tiyapo, adadagayam kakabsat ngaag-appreciate ti value tayo no umay ti pan nakasubok. Isu nga numampay mangted king katsen na ay. Numampay mangted king ka iti pakaladingitan. Numampay mangted king ka ti pakaupayam. Ken pakarikutan ta panunot mo. Daytoy kumati kitaem kabsat. Nga ana, nga niya po Diyos, kitkitaan na, nga dayta panaglasat mo kabsat, iti trials ken trouble,ag-appreciate deta value. Nga anak kakabsat, sinot mga appreciate deti nga balyo. Kasi adadigiti mga appreciate ka. No, kuna dagat, si kaman ti mang kita, appreciate man kahit nga sawan. Ana deti ko na, no, kun, i-appraise mo man, tabalyo na. Kita man, no, at balyo na deti, dagak, no mano detoy. Ti mga praise kakabsat, hang nga tao. Praise the Lord. Tati tao kakabsat, unfair nga judge. Unfair nga judge ti tao. Judge na ka by your looks. Judgin na ka by your dress, judgin na ka kakabsat, by your financial, judgin na ka by your education, ngayon kakabsat, niya po Diyos timang judge ka na tayo. Kat kuna na ti Biblia, dahito panangkita ti hapo kakabsat, dahito nga pakasuutan tayo, the Bible says, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Amen. Your uray tayo, dahito nga na yung kasatan nga inanama. Nga ni Apo Jesus kakabsat ket umain. Troubles bring honor and glory to God. Dayta mo't kakabsat ti kadaklan nga panggep ti tao eh. There is no better ambition in life than to glorify God. At dakadi amuyo kakabsat nga natantan ukpay ken dakdakkel pay nga aspiraram nga kas tao no diti Apo ket mag-glorify king ka. You are a creation, God is the creator, and we are created for His glory. And the greatest aspiration and ambition of a child of God is to bring glory to His creator and to His Savior and to His Lord. Amen. And how would you bring glory and honor to your creator, Savior, and Lord? Babaen kakabsat, ti panagan-anos tayo, kadigitoy nga panagsagaba iti agdama. So nakita yung kakabsat, Biblical Christianity is indeed a living hope. Amen. Si bibiyag nga inanama, katag bibiyag tayo kakabsat, nga adalata inanama tayo. Amen. Wow! Amin na pagpusipusam, pagpuligusam, amin na sikigam, tried on all points,
tempted in all points, adalata inanama tayo kakabsat. Amen. Katkas pa nang rikip ko kadati nga mensahe, kada kayo gagayem nga makipagbuybuyamet, iti HBBC kadati nga live stream, ti saludsud kiking ka, iti dayto nga gundaway, adda kadikin kan, dayto nga inanama. Do you have this hope of an inheritance? Are you sure that when you die, you will go to heaven? Naawatam ka din ti kay papanan, daytoy pan nakatay, pan nakaitabon, kan panagungar ni Kristo, nga daytoy kat isut mangted, ti inanama ti langit. Amen. Do you have this living hope today? No, iti daytoy nga gundaway kat ko ng pastor, kayat ko ti madaan ka dayta nga inanama. I want to have that living hope. Simple lang, gayem ken kabsat, ti kayat ti apo ken ka. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Amen. He died, buried, kat nagungar, tapno isalagan na tayo. That whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Amen. The only way for you to be entitled of that living hope is to come to Jesus Christ. Amen. Yes, ni Apo Jesus na tay. Isunti ng bayad. Kat babaan dayjay kakabsat, nagungar, ha, kadayjay, nagungar isuna. Kat numamati ka, kat umawat ka, kamaram ni Apo Jesus, kat agkamang ka, anat mapasamak, case dismissed. Yes. Ang kanton nga maikapis ka, dito nga eternal inheritance. Maliklikam, iti panakadusa di impyerno, kat babaan kini Apo Jesucristo, ti asidig mo kenkwa na itata, your name will be written in the book of life, and your case with hell is dismissed. Amen. Praise the Lord. Ti dayto nga gundaway, imbitaran ka ti maysa ang kararag. Kararag nga panangawat kini Apo Jesus. Jesus said in John, the book of John, kunana, him that cometh to me, I will in no wise cast out. Ti umasidig kanyak, ngagkamang kanyak, jakto nga pagtalawen. Kang kalang ti mauding ilustrasyon, sakbay ngagkararag tayo kakabsan. Kat dayti nga ilustrasyon, duwa nga tao. Dayti maysa kunana nga kasta, adot na aramid ko nga naimbag. Membro akti may nga relihiyon. Man nakigimungak, man nakikapilyaak, man nakimisaak, tinungpal ko, digiti bilbilin ni Apo Diyos, kastoy, may isa lakan naklakid di. Detimot may isa kunana nga kasta, imay kini Apo Jesus, kunana, Lord Jesus, I know that I am a sinner, and I deserve to go to hell. But Jesus Christ, natay ka ijay cross, for my sins, kadin karim, nga dagiti agkamang ken ka, sana mapukaw no di ka tadabiyag ng agdanayon. Ket gaputan nagungar kay pagpakita ng ati Diyos, inaccept na di payment mo. Lord Jesus, I want to avail of that salvation. Amen. I come to you, save me. Kadeti doa sinot maisalakan. Daytoy uno daytoy, definitely, daytoy kakabsat. Sigurado nga daytoy, may kapis ti eternal inheritance. Ngam daytoy kakabsat. Kat umawat ti eternal inheritance. Ti dayti nga bigat, ti dayti nga malem, uno ti dayti nga aldaw. Agduduma kakabsat, digiti oras tayo na duma-duma nga countries. Nayan na ito iti sitwasyon mo. Would you follow dayti nga tao, uno dayti nga tao? Idalan ka iti may sa kararag. Amen. Nga kasti kararag daytoy nga tao. Amen. Kararag nga panangawat kini Apo Jesus. Sa dinuman ti ayam mo itagayem, agdumog ka katakidem ka, kat sumurot ka nga makipagkararag. Itangal daw April 12, 2020, may surat tinagan mo di langit, Amen. maitituloken ka iti inheritance nga nainlangitan. Amen. Right. Bow your head, close your eyes, pray with me. Surutan nat, Apo Jesus, agyaman ak unay, iti dakkel nga ayat mo, taidinto ama nagbasolak, ket maikari iti panakadusa. Imay ka dito'y lubong. Ket sika tinangako, jay dusa ti basol ko. Babaen ti ipapatay mo ijay krus. Ket nagungar ka, iti may katlong aldaw. Kadin karim, nga dagiti mamatiken ka, saan na mapukaw, no diket adabiyag nagnanayon. Apo Jesus, kayat kumet, timadaan, kadayta nga eternal inheritance. Iso itangal daw, April 12, 2020, umayak kan ka, Apo Jesus, ket awaten ka, akas mangisalakan,
ken manubot ito'y kararwat. Katagyaman ak Apo, iti ina na mga rod, nga nailangitan. Amen. Praise the Lord! Amen. Oh, congratulations, kabsat! What a blessing! Palakpakan tayo man! No inawat mo ni Apo Jesus itang agundaway, sigurado nga tinagan mo na isurat di libro ti biag di langit. Yes. Insaganan ti Diyos ti inheritance para ken ka. Yes. Kat dayjay, He's keeping that for you. Kat ti Apo inted na king kati Holy Spirit na, right now, Yes. inted na king kati Holy Spirit na. Amen. Kas pamatalged nga sika, kat makipagtagikwa kadayjay nga inheritance. Amen. Oh, you are now a child of God. Amen. You are now a Christian, a real biblical Christian Amen. with a lively hope. Amen. Kada tayo HBBC members, sapi ko man, tadeti nga mensahe ng tidakkel kakabsat nga liwliwa ken tibker iti puso tayo nga mangsango ti urayan niya. Okay? So itangarot kakabsat, sakbay nga ited tayo, digitay offerings tayo, wano kas pa nang ited tayo, digitay offerings tayo, kat kantaan tayo, because He lives. Amen? Because He lives, I can face tomorrow. Yes. Kantaan tayo nga napnuan ragsak rekta kakabsat. Kat uray malpaston, dito nga live stream tayo, review nyo dito outline kakabsat. No kayat yo, dito nga preaching, i-download yo, i-save yo, ulit-ulitin nyo nga dinggan. No kasamalidlidayan kayo, dinggan nyo kakabsat. Tapnon kanayin nga maipalagip kada kayo, dito nga nainggasatan nga inanama tayo. Si bibiyag nga inanama. Amen? Okay. Manalangin muna tayo. Kararag tayo. Then, kaspan nang tayo ti offerings tayo kakabsat. Kat kantan tayo di because He lives. Apo Diyos, thank you. Yes. Thank you, Apo, kadagiti gagayem ken kakabsat ngay mawat itat nga gundaway. Kat inawat na ni Apo Jesus, kat na dandan Apo Diyos, iti title, iti makungkuna nga eternal hope, lively hope, Panginoon Diyos, eternal inheritance in heaven. Kat iti dayti nga gundaway, even as we give our offerings and tithes, Lord, kwamti gloria, ken pa nakaidayaw, numampay kasto iti pasamat, manginanama kam ken ka that you will provide our need. In Christ's name we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. We'll sing that song, Because He Lives. Amen. Okay. Ready now. God sent His Son. They call Him Jesus. He came to die. He led for me. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. How sweet to hold! How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy it is. But greater still, the come assurance this child can face uncertain days because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Amen. Because He lives, all fear
light of glory, yeah, I know He lives. Amen. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know, oh, I know He holds the future, and life is worth the living just because it, and life is worth, and life is worth the living just because He lives. Oh, praise the Lord. Buhay Kristiyano, hindi po vain, hindi po worthless because of the resurrected Jesus Christ. Amen? What a blessing. What a blessing. Wow. Awang kas dati dito nagtikapilya aya kakabsat. Amen? Then enjoy ko at panagkangkanta tayo ng malang. Hopefully by the grace of God, malpas tumot lang digito nga bambanag, and we can come back here and do our normal worship service to the Lord. Okay? So God bless you kakabsat. God bless you, and to God be the glory.